Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, now we celebrate. That's you and me. Carnival 70. Let us jam in unity. The island of Carnival celebrating 70 years. Carnival. Y un feliz mainta, nos ta riba e luna aki, 5 di januari. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo y mi coleganan, pa cu nos ta desea cada un un feliz dia y un bon siman. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Yes, awe mainta, manera semper, nos ta desea hopi bendicion. Otro dia cu nos ta di regalo, otro siman nobo y manera semper nos ta cla pa aki duna tur informacion valioso durante Nos Mainta. Andrew, feliz mainta. Feliz mainta, colega, feliz mainta na tur televidente, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 5 di januari, pabien tambe na tur reinanan tambe, cu a wordo elegi den fin di siman, paso fin di siman ta eleccion di reina. Bo a mira esey? Ami a mira, e un di ayera, e un di diasabra no ah. Si? Pero, m'a comprende, m'a wak pida pida di video, di tur hende, di tur cos, ta best wel leuk. Si, tambe tin mi telefon akinan, un biaha mas, sobre Pa corda tur e Pa nomber. Corda tur e nombernan ta un tiki problema. Si, no, no sa bo edad. E eso, si, otro edad. Esun di diasabra mi ta corda cu ta Zeina, ta e reina infantil. Noord, toch? Noord. Noord. Noord, Dos. diasabra, Noord. diasabra Noord bay cu dos, no? Si, tur dos. Y ayera por poco, por poco, no, bay dan. Por poco, si. Ayera, aki, hasta cu e resultado ta como lo siguiente. De infantil, popular bay pa Seina Dijkhoff, distrito di Noord. Best speech tambe Seina Dijkhoff. Best show, Ciara Winterdal di Don Flip. The best carnival dress, Seina Dijkhoff. Di third runner-up, aki ta den nomber di Adeline Thiel, di Little Diamonds Carnival Group. Second runner-up, Savannah de Lisle, Champagne Carnival Group, distrito di Paradera. First runner-up, Ciara Winterdal, Winterdal, Don Flip Carnival Group. Y e di 47 reina di carnaval di mucha, Seina Dijkhoff di distrito di Noord. Juvenil Popular Alia Ridderstap, Colegio San Antonio. Best Show Jalian Trump, Infinity Carnival Group. Best Speech Gisa Steenvoorde di TOB. Best Carnival Dress Jalian Trump di Infinity. Esaki third runner-up aki den nomber di Gisa Steenvoorde. Second runner-up Jay Delin Trump. First runner-up Jolimar Morillo. Y e reina e di 59, reina juvenil di nos carnaval, Jalian Trump. Esey ta diasabra. Diasabra y ayera, ayera nos tabata tin eleccion tambe, bastante largo. Mi a menciona asina cu diasabra algo bay mes, cu a pone show tarde un tiki pa start. Si, paña no yega, E paña paña no no ta cla, tin yega, algo. Tata tin issue going on. Transmision a stagna, cos no cuminsa na ora. Pero, danki Dios, cu toch nos tata tin un eleccion. Nos mester tene cuenta cu na Dakota Entertainment Center tin un regla cu despues di 10 or no por tin ni un pipiti muziek. No, no ta pare, no? No ta pare. Ayera Ayera noche tambe se na sucede, pare. na Ayera pare. no, no, pero diasabra tambe. Diasabra despues di 10 or, net no ta sacando resultado, no tata tin muziek mas. Dus e reina juvenil a wordo elegi sin muziek. Silencio. Den silencio. Wak, no? Den silencio. Awor, nan kiermen cu polis mester a pare. Pero ya caba por tin resultado. Dus, mi ta kere polis ta tene un tiki compasion. Mi Kiermen, si bo ta meme di A mitad ta ora pa nan cambia di location. Nan mester cambia di location. Miho nos cambia di location, hay un miho lugar pa crea un entertainment Si center. bo cay laat me, bo por bay un tiki extra. Awor aki e paramento di musica ta fastidioso, ta laf, no? Bo ta tur e reina ta mane jump, pero Si, e ta on their own. Ayera na que no manera Si sa, si come musica. Nami jump un koski, Si, pero pues nos bo sa para cu un nos ta jump. palo, Mi te steak quiere tampoco, cortar no no te tin bedoeling. brazo. Correcto. Awor nos tin otro resultado tambe. Popular di Aruba su carnaval, dus e Reina Grandi, aki ta di Jamie Trump, Infinity Carnival Group, distrito di Noord. Hopi bista ta riba distrito di Noord ayera, no por bay cu historia, no? Tur cuatro. Best Speech pa Heidis Jansen. Best Show, Jamie Trump. Best Carnival Dress, Jamie Trump. E esaki ta un confusion riba Facebook, riba medio social, bo no manera di con ta saca Reina 68, Reina 69, explicacion awor na pa host nan di cu a transmiti esaki. Debí na e dos añanan di karnaval ku a keda sin wòrdu eligí un No tin un reina, reina. No ta tin. No E tabata rasa tin. kanan di biaha, no? E ora nan a duna e second runner up, e di 68 karnaval, dus esei a bai den nòmber di Abigail Lejué di Empire Carnival Ta Group. great. E di 69 a bai, dus e ora first runner up a bai pa Jimilian Tromp di Infinity Carnival Group i Aruba su reina, su di 70 reina, Gladys Jansen di TOB Carnival Group. Den loke ta trata Señora Carnaval, ki tempo nos ta wou den Señora Carnaval? Nunca den bo bida. No? Never. No? Ah, mi tata di Ni bin. awor ni nunca. Mi tata di bin hasi show huntu ku bo, pero awor ya bo ta Ma draai mi na sa bou. cosa ku wak. A Bo mi ta por representa traha Tel Aruba, semper, no? semper mi a traha unda ku nan tira mi, ma nan ta bisa, I will do my best. Pero nos ta tira bo riba stage, como Pero rei. no de, no, no den carnaval. A, Ay, a mi no ta no. un carnavalista. Abo ta un carnavalista, ami Ay, no. si, pero ami por bai pa reina. Ami ta Christmas people, ami ta Christmas people. Ami no ta, abo bai Prins ku Pancho, bo ta bon p'esei. Den Bo ta bai ku Ivan, Prins i Pancho, kla. Den Señora Carnaval, esun popular keda den nomber di Darlene Laveis di Horacio Oduber, Best Speech Suzette Wernet Besselink di Maria College, Best Show Tatiana Tromp, ABB Oranjestad, Best Carnival Dress Tatiana Tromp, ABB Oranjestad, Third Runner Up Joseline Steenhuizen Ranes di Royal Carnival Group, Second Runner Up Suzette Wernet Besselink di Maria College, First Runner Up Darlene Laveis, Horacio Oduber y e di 28 Señora Carnaval a keda den nomber di Tatiana Tromp, ABB Oranjestad. Pabien na tur esnan e ganadornan dje fin di siman aki, sigur un fin di siman yena di ambiente. Yena di Cosa eleccion, bay bon, cosa yena bay di bon. toch ta Sí. tin aki aya polemica, pero Ay, sempre. nos Ta ta parti- contento, ah, nos ta, Se ami ta ta contento. onsportiefheid, No, ami Monsieur ta con- Meles. ami ta Sí, ta tin contento cu ta tiramento tin di algo riba escenario. Sí, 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 Riba e huradonan. Riba e huradonan. Ah, bera, bera, na, na mes, e, e maestro di ceremonia Sí. menciona pa comportacion, pasobra ta, ta tin, ah, objetonan ta wordo tira riba stage, ya, ya, lastimamente, ah, no semper tur hende ta contento cu e resultado, Ja. pero Mester That's duna, part of life. No mester bo ta duna- competi, bo bo ta mester sa competi perde. y bo mester sa perde. Exactamente. Si no, no bai. Eigenlijk bo tin cu bai cu e pensamento di perde, pasobra Correcto. ora bo perde e no ta haci menos dolor. Juist. Pasobra ya bo sa bo ta bi perde. Y pero semper den competencia esey ta parti di dje cu bo mester Sí. biba cu nel, sho no? Sí, sí. Un otro cos cu mi haya hopi leuk ta ta un di e señora Carnavalnan cu a haci es placa. Eh, Ah, Shona, sí, e no tambe ta yama record. split, e yama splaka. Ja, eh, na- sí, dat die na, geen nombre na doen, het gewoon splakkaat e palabra. Pero el a mustra ora ku AZV ta po, pone hopi atenshon riba esei, ke men ku edat di penshun e ora por subi na Na- 75. Ambo Xiomara. Esei ta dura un 40 y Oké, si pico señora aña más. Carnaval por hasi Porque men, splakkaat. ora nos llega e edad, eh, nos mester haci un splakkaat pa nos por keda Ah, traha. wel, e señora mustra ku ta koe loko. Por bai sigui traha te Wow. 75 aña. Pero increíbel, no? Bon show. Bon show. Hopi bon, bo. prome biaha den historia esaki a a tuma lugar. No, nan a bisa Sí. den Caiquetía esei a sosode caba. Den Caiquetía. El a yega y pasa. El a yega y pasa. Den señor, un dje señor carnaval a yega así a Si caba. puntra Isa Bo Isa, mester ahí tin riba- tur Ahí no se pone Riba Refayo. medionan social, pasobra ami tampoco usa. Ami tambe kier ta prome biaha. Pero riba medionan social nan ke men cu ya caba el a yega y sosode den un eleccion anterior. Dus e ora nos no sa ken a hacié, ken te promé pa hacié. Nos lo ta contento pa sa ken lo ta ken lo a hacié. Door di dje mi ta kere na subi edad di pensioen si. Eh. Y awor atrobe ta bole subi. Pero e shownan di señora Carnaval ayer ta ta tremendo. Ah ya, esunnan di señor eh eh Pero señora Carnaval a mustra cu e ta e ta bati tur esunnan mas yong door di haci esey no. E di e ta bari mop pasobra Ni e muchanan yòn no por a baila asina ey. No, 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 no. Pero dia abo bai, nos ta bai ta, nos show, ya caba nos show ta prepara, nos show ta bai ta mariachi. Si? Ami no ta bai. Bo ta bai? No. Carnaval 75. Ah, ah. No. 75! No aki, way. Aki cinco aña, Mi bo, no ta bo bai. tin tur e tempo di mundo pa, pa cambia di pensamento. Mi ta respetá y mi ta Representá Aruba. admirá di berdad tur esnan cu ta enjoy carnaval, Ku ta bai den karnaval, ku ta gusta, si bo bo mester gusta algo pa bo por hasi. Si bo no ta gusta, ami no ta haya why you do it. Ami ta asina semper mi a bisa den mi bida tur loke mi hasi ta pasobra di berdad mi ta gusta hasiel. Si no, I'm not doing it. Ay no, pero I ta esei bon. no ta algo pa mi. Nos ta nos ta konformá nos mes ku bo pensamentu, pero bo lo ta un digno representante pa Tel Aruba. Nos tin hopi otro representante no mas ki Sí, den. nos tin ku wak Carnaval 75. Tuna nan tempo. Un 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 cinco aña, un lustro asina pa pa yega na e fondonan pa Di participa. cua di cuanto Andrew bisa mi ke ta bai haci show cu cu candela draai rond te den haci limbo dance mi no ta Pero abo ta bai haci show di mariachi. Ah ah, a bisa bo cu no ta no. Bo ta canta. Bo ta canta mariachi? Mi ta canta mariachi. Mi sali di famianan Van der Linde Van der Rafini. Lindenan. Di Savaneta, di difunto Shon Lang ta primo di mi wela. Bo por representa e grupo Bo ta di bisa awor ke haya mas Savaneta. locura den cabeza. Savaneta prome capital. Norma no wak e koki, no. Norma no wak e koski? No, Norma no Abo wak. ta bai ta esun ku ta bai representa Savaneta, Sabaneta. Sabaneta e prome capital di Aruba. No way. Ta representa e grupo. Ah ah. Ta haña tu bon idea. Ey, y papiando di esey, Norma lo ta e djabièrnè ku nos. Pa asina aki e splika kon leu nan ta. Ku e jump in ku nan ta bai hasi, nan ta jump anto. Nan tin un jump in para? Si, nan ta bai hasié, ta kla i m'a komprendé ku e after party ta bai ta na sentro di bario Savaneta despues di tres or di mainta. Esei, aha, nan ta bai tin ambiente ke men tur esaki Norma lo bin konta nos kon tur kos ta prepará, kaya ta bai wòrdu será, pasobra si mi ta komprendé el a bisa ku nan ta bai sali for di e eks warda di polis. Korekto, bai ariba. Aha, ke men kaya ta bai wòrdu será, e ta bai konta un tiki mas di e ruta. I nan tin brass band kaba, nan tin, el a pidi tur e ex reinanan ku representá Sabaneta. I futuro tambe. Pa ha, pa bini i jump huntu ku ful e, e, mi ta bisa tur e masa ku ta bai tei, i e ta algu hopi leuk. So ta despues di hopi aña esaki ta tuma lugá bèk. Promé ku pasa pa un informe ku ku Ivana bisa mi ku ta bai tin, nos mester menshoná si ku, mi a print pero mi no a bin kuné. TVG a saca un anuncio ayera den nomber di Hospital di Aruba mencionando cu tur operacion cu ta gescheduled, cu e pacientnan hopi bes ta keda dagverblijf solamente, esakinan a ser cancela pa motibo cu no tin lugar. Esaki ta bin en cambio door di no solamente e griep, e influenza cu nos tin riba nos pais, bo por yama influenza, bo por yama covid, e tin diferente nomber, Pero, entre otro tambe maltrato cu ta tuma lugar severo, cu hendenan ta wordo hospitalisa, consumo di alcohol tambe ta parti di dje. Dus nan ta pidiendo pa, en berdad nos ta celebrando e temporada dushi aki, temporada di carnaval, pero ban poco poco riba e consumo, menos maltrato y mas cu claro cuida curpa di loke ta trata e virus cu tin actualmente riba nos isla. E influenza, e covid, mi no sa kua e ta, pero esun ku ta duna bo grip. Bebe bo vitaminanan, nos ta keda bisa, bebe tur, no ta paso, tin hende ta bebe vitamina ora nan bira malu, bo no mester bebe vitamina ora bo bira malu, bo mester bebe vitamina tur tur dia, no e multivitamina so, pero dal extra boost manera un Eshenea Force, propaganda no paga, pero si Eshenea Force ta pa immune system, bo ta dal bo vitamina C banda di bo multivitamin, Tur esakinan ta pone ku bo defensa ta haltu, ke men si e yega me, e virus ta bai. Den otro noticia, internacionalmente un di e situacionnan cu ta halando hopi atencion, nos por a mira esaki riba diferente rednan social y tambe riba noticianan internacional ta Colombia. Colombia ta den picture atrobe den e departamento di Chocó. Mi ta spera ku mi ta bisa e nòmber bon. Chocó. Chocó. Nos por mira akinan, akinan mi tin un parti di dje ku nos a prepará pa nos por kompartí. E sero a bin abou, akinan nos ta mira kon esaki ta tuma lugá. E parti di e sero ta hala. Ah, e mudslide. Sí, mudslide. Oh my God. Wow. Hopi, hopi parti, hopi grandi di e sero a hala bin abou y hunto cune tin tambe 30 of mas cu 30, awe meinta mi a purba haña un update, nan ta papiando di 35 morto y tin mas di 25 hendenan cu ta herida. Y tin un famia di cuerpo policial, tin dos of ta tres miembro di cuerpo policial cu a perde practicamente full nan famia den e den e tragedia aki. Te na e momento aki nan ta cobando pa asina aki saca e victimanan cu a keda dera den e den E area yama? Chocó. Chocó. Sí, e ta den e área mas den e kosta Pasífiko, e ta kore for di, e ta un departamento ku ta kore eigenlijk te frontera ku Panamá. Es un ta na área par e kosta Pasífiko. Sí, bo ta wak e ta hopi nature, E no? ta riba e kaminda aki, kaminda esaki a sosodé, ta riba e via ku ta bai Medellín, ke men e kaminda ta konektá Medellín. ku e Ya, área pero aki. paso e, Lástimamente. e, e si pica. Pero bueno, e ta mama naturalesa, no? Kono ku sa pasa y Sí, despues ku ta tin lamentablemente. ya kaba pa un par di dia, esaki a sosodé djabièrnè tardi rònt di kuator, sinku or di atardi. Henter e dia awa yobe. Awa yobe henter e dia y esaki a sosode. Sí. Bueno. Bon, sigur, sigur. Nos Bueno, ta nos kla ta pa kla kuminsá? pa bai ku e parti riba un dia manera awe den historia. Awe, por cierto, ta diescinco aña ku e avion a baha den e Hudson River, kaminda e piloto ku te awe a keda un di e héroenan ku tur su pasaheronan y tripulacion y nan mes a keda bibo di esaki. Pasobra ku na momento ku e avion a lanta i e ta dal den algun parharanan, den gansonan, ku tur dos motor di e avion a paga i e no por a bira bèk i yega na aeropuerto mas serka i el a duna e señal na toren di kontrol ku e ta baha esaki riba e riu. Ban wak un rato riba un dia manera awe diesinko di yanüari den historia. Awe nos ta na e di diesinku dia di e aña nobo aki. Awe den historia, Gaddafi ta keda proclama como premier di Libia. Sera conoci cu e oficina mas grandi na mundo den e decada di cuarenta. Awe na Venezuela na 2018 a tuma lugar e operacion Junquito y e piloto di e vuelo diesinco cuarenta i nuebe di US Airways ta baha di emergencia den e riu Hudson. Atenshon, atenshon, riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awor. Esaki ta e famoso edifisio ku yama Pentagon. Den dekada kuarenta e tabata e edifisio di ofisina mas grandi na mundu, e t'e kas di militarnan merikano. Konstrukshon di e edifisio aki a yega na su final riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i tres. E ta situá na Arlington County, Virgina. Banda di e riu Potomac for di Washington, DC. Diseñá pa e arkitekto merikano George Bergstorm i konstruí pa e kontratista John McShain, Pentagon ta e sentro general di e Departamento di Defensa di Estados Unidos, inkluyendo tur tres servisio militar, Ehérsito, Marina i Forsa Aéreo. E tin sinku banda igual. P'esei e nòmber Pentagon, sinku piso riba tera i dos nivel bou tera. I si bo tin kuriosidat pa sa, Pentagon tin 23 mil empleado sivil trahando tur dia i tin aserka 3000 personal mas pa apoyo ku no ta defensa. Gaddafi, siendo un nashonalista ardiente, ta traha hunto ku un grupo di koleganan ofisial pa derotá e monarkia libiano, liderá pa Rei Idris, dia promé di sèptèmber 1969. Riba un dia manera awe na 1970, Muammar al-Gaddafi, e kapitan hóben di ehérsito libiano, ta keda proklamá komo promé minister di Libia. Den e asina yamá Kongreso General di Pueblo. Den ménos di un minüt despues ku el a lanta vuelo for di aeropuerto di La Guardia na New York, vuelo diesinco cuarenta i nuebe di US Airways ta dal den un di e enemigonan mas menasante di e industria di aviashon, un manada di ganso. A causa di e impacto, tur dos motor a perde forsa y ta paga, obligando capitan Sullenberger haci un aterisahe di emergencia. 90 seconde despues, riba un dia manera awe na 2009, Sullenberger ta bula e avion Airbus A 320 pasa net net riba George Washington Bridge y ta baha riba e superficie friu di e riu Hudson. Te ora e avion a para keto keto memei entre Manhattan y New Jersey. Y mesora e stewardessnan a cuminsa despacha tur e pasaheronan for di e salidanan di emergencia y nan por a keda para riba e alanan di e avion cu ainda tabata flotando. Un kantidat di fèrinan di pasahero i otro botonan a aserká pa tuma e pasaheronan over pa nan siguridat. Pa añanan Venezuela a sufri di un crisis politico y economico despues di e presidencia di Hugo Chávez y te awe cu su sucesor Nicolas Maduro. Oscar Alberto Pérez durante su trabou como agente policial a testigua nivelnan profundo di corupcion den e structura di e gobierno bolivariano. Dia 27 di juni 2017 por a mira Pérez ta pilotea un helicopter riba e Tribunal Supremo di Husticia cu un banner cu ta bisa 350 Libertad, un referencia na e articulo 350 di nan Constitucion. Riba un dia manera awe, na binti diesocho, despues di a descubri e localidad di Pérez, e gobierno venezolano a lansa e operacion El Junquito pa captura un grupo terorista, incluyendo Oscar Pérez, cu a keda acusa di a arma un golpi di estado. Pa nuebe ora i shete di mainta, soldatnan a kuminsá tira granada di raket riba e lokalidat di e grupo. Pérez ta post su último video riba ret sosial ku ta mustra su kara kubrí na sanger, bisando ku polis no a para di ataká hasiendo uso di diferente armanan pisá. E ta bin haña sa ku outoridatnan tabatin un solo orden pa tira nan mata. I aki e tiro mortal. Pérez i sinku di su hòmbernan despues di mas di nuebe ora di konfrontashon a keda asesiná, miéntras ku seis otro a keda arestá. Polis venezolano a konfirmá morto di Pérez un dia despues. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Temporada di influenza a cuminsa atrobe y influenza tipo A ta ocasionando hopi preocupacion bou nos poblacion y rond mundo. Segun expertonan di salud, casonan di influenza ta aumentando cu un promedio di 21 caso confirma pa siman, un total di tres pa dia. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Temporada di influenza ta activo atrobe. Rond mundo y aki na Aruba influenza tipo A ta ocasionando preocupacion. Segun informacion di expertonan den salud, a registra un aumento den casonan di influenza tipo A, esaki for di 26 di november 2023 te cu 7 di januari 2024. Infeccionnan respiratorio manera influenza, nos no ta wak hopi covid, danki Dios nos no ta wak hopi covid, nos ta wak hopi mas influenza. Influenza A ta esun cu nos tin basta ingreso e dianan aki. I bo ta wak ku e pashèntnan ei mester wòrdu isolá. Nan mester un kama, nan no por drumi den un sala ku tur pashènt. I esei ta pone tambe ku e demanda riba nos kapasidat ta grandi. Den e último simannan di 2023 i e promé simannan di 2024 tin un promedio di 21 kaso konfirmá pa siman, ku un promedio di tres kaso pa dia. E kategoria di edat mas afektá pa influenza A ta 45 pa 64 aña di edat ku un 26.8 prosènt i 65 plus aña ku un 37 prosènt. Síntomanan registrá ta, tos, dolor di kabes, dolor di múskulo, dolor di garganta i keintura. Pa por protehá bo mes di influensa, DVG tin un vakuna di influensa kompletamente grátis pa e grupo di riesgo ku ta enserá adulto mayor di 60 aña i personanan ku un òf otro malesa króniko òf un enfermedat ku ta afektá nan sistema inmunológiko. Pa protehá bo mes i otronan di influensa A, laba man frekuentemente, evitá kontakto ku hende malu, si bo ta malu evitá bai den públiko, usa tapaboka pa protehá bo mes i otronan, mantené un alimento saludabel i bebe sufisiente líkido pa mantené bo mes hidratá. Si bo persona ta malu i ta presensiá problema respiratorio, tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. un entrevista ku Dòkter Yuri Cáceres, algemeen chirurg, medisch manager di Dòkter Horacio Oduber Hospital, e ta elaborá riba e komunikado di prensa ku hospital a saka resientemente. Esaki tin di aber ku e kantidat di kamanan ku hospital tin disponibel mirando ku tin un oumento di kasonan di influenza. Dòkter Cáceres tin e siguiente informashon. De laatste simannan nos ta wak un aumento di e pashèntnan ku ta wòrdu opgenomen via emergensia. Dor di esei e kapasidat den hospital a bira ménos i nos a tuma ayera e desishon pa temporalmente para e pashèntnan ku tabata planiá pa operá pa pa un operashon pa Para temporal pa asina nos por crea mas capacidad pa e pashentnan cu tin mas emergencia, cu mas urgencia pa drenta den hospital. E paramento temporal ta di di e opnamenan ta temporal. Dia pa dia nos ta bay wak. Ayera nos tabata tin hopi tiki cama Ku anochi nos tabata tin un so ban pone, pero awe ya kaba tin mas mas kapasidat. I asina e ta fluktuá pa ora, pa dia ku tur esei. I ta p'esei nos a bisa nos ta hasi temporal, nos ta para mañan, pero por ta den fin di siman kaba nos por amplia e kapasidat i laga nos pashèntnan operá. I ta p'esei mi kier a informá e pashèntnan tambe ku si bo wòrdu yamá ku bo operashon a kanselá, esei ke men ku ta temporal ku despues nos ta bai yama bo bèk pa pero Pa awor aki pa krea e kapasidat, nos tin hopi pashènt ku a wòrdu opgenomen dor di influenza, pero tambe problemanan di aksidente òf kosnan ku relashoná ku alkohòl i pashèntnan ku normal ta bira malu tambe. I esei awor aki a pone ku e kapasidat den hospital a bira asina chikitu ku nos mester a tuma ayera e desishon temporal ei. Pero manera mi a bisa awe, ya caba door cu hende a bira miho, nan ta bay cas, nos tin mas espacio pa nos por sigui atende y duna e cuido cu nos tur nos pashentnan merece akinan na Aruba. Nos tin cu pensa tambe cu nos tin basta tempo caba den años cu nos tin menos capacidad door di e renovacion di e hospital. Resientemente nos a tende ku e renobashon ta bai kuminsá bèk. Dus esei ta un bon notisia ku na un dado momento nos por tin mas kama ku nos por atendé mas personanan tambe i pashèntnan na Aruba. Intenshon ta pa no krea pániko, pasobra no tin pániko, nos por ainda kuida tur nos pashèntnan i nos por brinda e servisio na tur nos pashèntnan. Nos a bèrdat temporalmente esunnan ku ta planiá pa un operashon Planea esey nos a bisa nos ta pone un rato on hold, pero asina cu e situacion drecha nos ta cuminsa atrobe. No ta tur operacion nos a cancela, pasobra esunnan cu ta bin de via ambulatorio du un dia esey por bay bay door gewoon tambe. Nos ta pidi tambe pa tur e famianan di pashentnan cu bin akinan y bo ta sinti sintomanan di grip, Pa purba di no bin bishita bo ser kerí, paso bo por infektá nan i nan por bira mas malu tambe miéntras ku nan ta den hospital. I pasando pa notisia di karnaval, e sistema di sorteo pa kavel a konosé un kambio aña aki. Kaminda ku lo no anunsiá públikamente mas e datonan di esnan ku a entregá un petishon pa un kavel. Esaki ta konforme e lei kaminda ta protehá e privasidat di tur siudadano. Marilyn Dirksen, direktor interino di dip huntu ku notario Mayren Marugg Helmeijer ta indiká kon e proseso di sorteo pa kavel mes a bai. Number seis tres. Despues di evaluá i bespreek ku diferente otro instansianan tambe, ta yega na un desishon unda ku e privacy di e siudadano ta wòrdu mester wòrdu mihor protegí, foral riba e echo ku nos ta bezig ta kompartí adrès, nòmber i fam, unda ku e informashon aki por sali awor aki nan pa un motibu kòrtiku, pa un motibu di algu ku ta op kòrto termijn i despues por keda linger, hang ariba internet etcetera pa mas tempu i ku konsekuensianan ku por ta negativo pa e siudadano. Dus e ora ei nos a bin ku un proses ku e notaris ku semper a hasi esaki kaba ora di saka su lòt e no ta bai menshoná i nos no ta bai publiká i a base di lokual di e rapòrt di e notaris DP ora ta sigui traha verder ku e informashon i kontakt e suidadanonan ku nan lòt a sali un pa un. Aña ki nos ta sinti ku pa ventkavels a keda meskos ku aña pasá i e aña promer ku tabata na binti binti. Pero pa lokual ta kavels mes si e ta mustra di a verdubbel. Aktualmente nos no a hasi konteo ainda pasobra ainda e ta bai handmatig pavia ku e loting eigenlijk ainda mester bai handmatig. Nos ta mará tambe na e zegelverordening, dus ainda nos tin ku hasi uso di zegel. I pa e motibu ei e konteo lo ta achteraf, despues di e loting, pero nos tin un a base di lokual nos ta wak e ta mas ku aña pasá. Nos ta pidi pueblo komprenshon i alhoewel ku tin hopi kosnan ku por a pasa, nos ke pidi tòg pa tene e konfiansa ku dep ta hasi su trabou naar eer en geweten i den e sentido ku nos ta haya informashon i nos mes, dus dep mes lo tuma kontakto ku tur e siudadanonan ku a haya un lòt i konfia den e proseso aki alhoewel ku e no ta publikando nòmber ku fam mas e aña aki. Segun e protokòl nobo, e ta asina aki ku eenmaal ku mi ta bezig ta sakando e lote, tin puntonan mínimo ku mi mester lèt òp riba dje pa por verifiká òf determiná ku un lote ta geldig òf ongeldig. Esaki e beleid di dip a wòrdu publiká tambe i esaki ta hopi importante pa nos hasiel konforme nan deseonan, protokòl i tambe e zekerheid i e fairness ku e lotenan ta bayendo bon. Awor aki lokual ku nos ta hasiendo ta ku per kavel, dus per ventkavel, nos a hasi parti mainta, nos a kuminsá ku e lotenan di karnaval mes pa Vondellaan na Oranjestad, un par di nan awe mainta i awor aki nos a kla i finalisá e restonan di Vondellaan. Akinanan nos ta bezig, kada bes ku mi saka un lote mi ta kontrolá huntu ku un panel di kuater di mi koleganan, medewerkernan di Notaris Helmeijer. Despues di esaki, ora ku nos determiná ku nos a kumpli ku tur e punto mínimo ku konforme dep su beleid tin riba dje, nos ta firma, mi ta nota e orario i despues dep tambe ta hasi su di dos kòntròle pa despues nan por cross check. Ami ta traha un prosèsverbal i na e prosèsverbal aki ta bai wòrdu atachá eigenlik e lista ku despues e originalnan semper ta keda serka notaris i dep ta haña un afschrift di esaki i e lista tambe. E segun e protokòl nobo dep despues tin e obligashon di yama tur e ganadónan pa por pasa serka dep konforme e next stapnan ku ta pone den nan beleid. Akinan ta na unda ku e persona ku a gana mester tin un ya un sertidumbre, mester ta sigur ku bèrdat su nòmber a sali i ku bèrdat dep a yam'el i ku di bèrdat e tin e lote aki. Ke men ku esei nan ta verifiká solamente esunnan ku a gana te awor aki por verifiká esei. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna, djasinco januari. Media ta informá nos awe djaluna djasinco di januari ku nos tin un tempu parsialmente nublá ku un chèns chikito pa yobida pasahero. Biento generalmente for di direkshon pariba ku forsa entre 12 pa 30 kilometer pa ora i den dia e por ta un tiki mas duru entre 31 ku 50 kilometer pa ora. E situashon general, Ekstenshon di un área di preshon haltu lo dominá e tempu den nos region, esaki ta mantené forsa di biento moderá te duru. Humedat i fluho di biento lo pone de bes en cuando mas nubia pasa den nos region cu ta duna un chens pa yobida pasahero. Condicion di lama ta trankil den zuid cu i areanan di nos hotelnan chikito te grandi te Westpunt rond en generalmente olanan ta entre cuater cu seis pia. Debí n'e pronóstiko ku bientu ta mas duro den e próksimo dos dianan ta sugerí e okupantenan di boti chikito pa bai i nabegá ku koutela. Solo ta baha awe seis ora i 31, ta sali bek maña mainta sinku minüt pasá di shete. Tene kuenta, den kurso di e dia di mañan, biento lo ta un poko mas duro ku normal. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guest ta Stichting Musica, ta bai papia nos un tiki di e tremendo aktividat ku nos tur ta pendiente di dje. Djis ora nos ta bek. All right, I got you. Yep. What the? Who coming down for the party? Sitar conectando, sitar conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Sitar conectando. 70. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey increibel, den mi mesun cas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y contento di ta back hunto cu bo, pasobra ki nos bay cu nos invitadonan pa e dia di awe. Prome cu esaki nos kier a manda un palabra di pabien, especialmente na Seitar, cu ayera anochi ta tin hendenan cu kier a wak dos canal. Nan sa cua di nan nan wak, pasobra un ta pasa eleccion, e otro tin e bunita homenahe na 70 aña di nos carnaval, nos actividad Road March y Calypso. I pa mi tabata un placer di wak hopi di e artistanan grandi cu ta cu nos ainda y a duna nan presentacion. Tin di nan mas spanta di wak despues hopi tempo. Bo sa cu ta Jesus, wak e manera aki hopi tempo sin wak e, pero tremendo presentacion. Un pabien mi ta sigur cu lo bay tin ripeticion di esaki cu nos por haña oportunidad di bolbe disfruta di e cancionnan cu ta clasico awe y di clasico te cu esunnan mas actual. Huntu ku mi, mi tin nos amigonan Brian, semper mi ta luda Brian su nomber, Brian y Oriana, no? Oriana ta huntu ku nos di Stichting Musica, pasobra e fin di siman aki ta e kos. Den e kaso aki na otro siman ta e kos. Otro siman. Den e siguiente siman, e fin siman aki ta tumba. Nèt despues di esei nos tin lokual ta e final, e gran final di lokual ta Aruba Kaiso. Anto komo Aruba, ami ku Oriana ta ei pa nos por Refresh informacion, duna informacion tambe pa locual ta bira e gran contest kinan Ivan ta 71 composicion lo zona combina den e dos dianan cual ta dia 26 y 27 di januari. Dia e dianan cu boso saca e lot pa awe, bo mester sabi, nos ta mira y tende di asina hopi cambionan cu ta bay tin aki aya. No tin mas cambio pa awe ki pa. E unico cambio the latest cu tin ta cu basicamente 26 bo tin locual ta e Kaiso y e Groovy Soca I 27 ta bai completamente riba locual ta power soca. Dus motibo di esey, mane cu nos sa cantidad di cancion, mane mi a caba menciona tambe, ta 71 composicion nobo, cual ta pone tambe sigur cu lo mester worde parti zodanig pa tur dos evento por caba na un Pero time frame e aceptabel. power soca tin mas participante, be? En todo caso, corecto. Dus. Sí, tin un total di 27 power soca. E calypso ta 24, cual ta tuma lugar djabierne, anto 15 groovy, dus eseinan 39 cantica eigenlijk 26 di januari, y e ora nos ta bin ke 27 powernan djasabra E 27. resultado lo duna, lo keda anuncia e mesun anochi di cada evento? Corecto. Sí, cada, cada, laga nos bisa categoria ta word ta haña nan propio monarca n'e mesun momento. Úniko kos nos tin ku bisa si e komo ku ta asina tantu kantika nos mester a wak hopi bon kon ta repartí e tempu, pues los nos lo no separá Kaiso for di Groovy ta asina ku ta bai per banda e ora ei, ke men e banda ku ta presentando lo presentá nan Kaiso i nan Groovy, esaki ta skapa hopi tempu, e kambio di banda ta un di e faktornan ku ta tuma mas tantu tempu eigenlijk den anochi. Pues no ta nesesariamente e kantidat di kantika so, sino e kantidat di banda ku a inskribí ta asina tantu e aña aki. Pues yori kada banda ta presentá dal nan kaiso, dal nan groovy, anto despues na final di anochi naturalmente lo koroná e Den monarkanan. tantu aña traha hasiendo e trabou aki, un di mi eksperensianan mas grandi ta inskripshon ta un kos, pero ora yega e momento final, e momento ku tur kos mester ta subi esenario, kosnan ta kambia pasobra bo sa mi no a keda kla. Kon nos ta para ki e lista? En todo kaso mi ta kere tur esnan ku a klasifiká zowel pa Groovy i Power tur ta kla pa pa lokual ta final. Lokual ta lista di e kaisonan awe merdía nos tene full finalisá pa por presentá tur lokual ta e binti kuaternan ku lo bai ta un evento ta ta e final dus no tin prefinal pa lokual ku ta Calypso. En todo kaso tin un solo final pa lokual ta e partisipashonnan di esaki. Nos a mi lo bisa ku tur hende ta on pa lokual ku ta bira e festival 26 i 27 próksimo. Nos ta haña e lista pa wak na tempu pa nos wak e Sigur dia, ku ki si. ora. Sigur, Sigur ku sigur. si. I riba e Sigur ku si. página di Facebook di Stichting Músika tambe mi tin ku bisa ku tin daily updates ke men sigur sigur nos lo kompartí e lista mas pronto ku ta posibel i tur otro informashon general tambe. Mi no sa si esaki ta kai den bosnan pa kontestá. Un par di siman atras, no muchu leu, un par di dianan atras ta tin un poko polémika entre e organisashon di nos karnaval ku ta smak i bosonan. Esaki a keda resolví ku tur kos ta up and running? Bo sa, mi ta kere Oriana, dus en todo kaso pa lokual ku ta e parti kinan ta eigenlijk algu legal. Dus e ta eigenlijk e ròl di e dos representantenan legal di smak i tambe Stichting Músika pa por regel lokual ta esaki. Un kos nos bisa ku evento ta bai dor, esei ta souiso konfirmá. Ticket salesnan ta on. Oriana ta bai duna tur informashon di lokual ta ticket sales tambe mirando ku tin forma digital i tambe tin forma físiko. Pero pueblo por ta kontento i tambe satisfecho ku ta bai tin un tremendo evento dia 26 i 27 Mi próksimo. no tin duda den esaki. Laga nos ban un rato pa Oriana ku konta nos un poko. Kon nos ta bai drenta i kon nos por wak na kasita. Well, sí, ticketsnan sowieso ta available. Nos tin un pakete special awor pa solamente 100 florin pa tur dos anochi. Anto mi tin ku menshoná tambe ku no ta asina ku nos ta bai repartí e banda ku algun ta djabièrnè so algun ta djasabra. Mayoria banda ta toka tur dos anochi. Pues eigenlijk ta double show, 70 aña karnaval, pues den full swing. 100 florin p'e paketenan por kumpra esaki riba pay.away. Anto tambe p'esunnan ku ke nan ticket den nan man, esunnan ku ke paga tòg cash un tiki mas old school, por pasa kumpra ticket na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz i tambe Citgo Essoville. Interesante. Anto na kas nos por wak e tambe, bo a bisa esei ora. Si, wèl, eigenlijk e bia aki e pay per view ta pa nos hendenan internashonal. Nos a ripará durante di Lokalmente pre-finals. nos por. No, no, localmente helaas niet. A pesar nos tin e pakete special, Shen Florin Soso. Anto, oh, ma pensa um, ya ma pone juk. Ay, no, e juk tin ku bin pariba, Carnaval Village. Pero ora mi llega pariba, tin ku drenta ku ne Sí. No, no, no. Ah, wel, pero wak, e pay-per-view ta 40 dollar. E ticket pa drenta ta 100, ke me ami lo bisa pa wak e personal ta ta kumini. Pero e pay-per-view ta solamente pa nos um, audiencia internacional, mi tin ku bisa. Basta ke mi ta hasi, mi ta kubra un ticket, biaha, Anda bai wak. Ai no. Awe mainta den entrevista se ta bena mecha awe mainta. Ami lo bisa e ta sali o mas barata toch pa wak e personal i Ivan atrobe nos a regala Aruba locual ta cuater anochi di prefinal grandi mes bon comentario mi ta haya cu awor kinan ta na keda na nos comunidad pa por presencia den forma masal locual ta bira e calypsonan paso manera cu Ivan a menciona tambe ta hopi polemica ta tin caba dus mi ta sigur cu e calypsonenan a hinca Kada storia ku a sosodé kaba òf ku lo bai sosodé den lokual ku ta nan Calypso, dus esei ta unu, algu ful apart tambe ku mi ta sigur ku Aruba kompleto lo kier presensiá e momento ku nos skucha kada Calypso i mas importante ainda e groove i e power soca bo kier sintiele, bo kier feel lokual ta bira e kanshonnan ku lo karga e temporada di Karnaval 70 kual ta un selebrashon grandísimo ku nos tin awor aki. Fantástiko. Mi ke pa bo menciona e ultimo biaha e ticketnan pa asina ki nos por wrap up e Yes, conversacion. pay.away pa tur hendenan digital ku no ke sali kas, sinta ku e bo telefon, download e app pay.away fácil fácil i pa esunnan ku ke nan ticket tòg físiko i paga cash si ta deseá. Ta Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Citgo Santa Cruz i tambe Citgo Palm Beach. I no warda pa ultimo ora. Yes. Exactamente. Fantástico. Great di tene di bosonan. Hopi éxito. Mi ta sigur ku si tin kalke kos, pasobra falta te aki dos siman. Ainda tin kosnan pa bin ku nos por dal den otro pa nos por kombersá esaki. Siguramente. Ivan, un punto chikitu mi kier a djis manda un reminder pa tur e músikonan. Awe dje sinku di yanüari ta e deadline pa entregá tur letra. Pues tur e musiconan manda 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 cos pa nos no tin problema pa tur cos cana nechi nechi pues pa tur nos musiconan dje sinku di januari. Nos ta spera e email cu e letranan fantastico cu nos ta bay tene otro siman. Exactamente. Esaki ta loke cu mi a bisa di mi experencia di tanto aña haciendo esaki. Awe te dia bo ta den Of e nomber so a bay pero mi no por participa paso mi keda cla. Ban spera cu Toredo ta den si. Ban spera, sigur sigur pa 70 aña celebracion sigur sigur nos tin cu haci esaki. Nos ta bay pa Rosetna pa asina ki nos haña un tiki fitness awe meinta y nos ta bek cu nos otro invitadonan. Welcome un bia mas den e seccion di Movishon. Ami ta coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching y awe mi ta bay cuminsa cu un workout pa nos start e dia. Masha easy, simple pa cuminsa bo sa calenta. Con nos ta bay haciele? Nos ta bay cuminsa cu un warm up. Yes! Bo ta cuminsa march. Un mahinta trempan asina hopi biaha ta hopi bon pa bo haci un warm up y asina e dia ta cuminsa great. Yes, so nos ta cuminsa march on the spot. Very good. Ok, cinco, seis, shete, ocho, stap dilanti, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, na mi ocho mas, ban pe, nos ta warming up. Ok, na banda, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas, Cora bon soft knees y e smile riba e cara. Ok, nos ta bay back warm up. On the spot nos ta march. Very good. Cinco, seis, shete, ocho mas. Bo por hisa e pia un tiki mas ariba. Ok, nos ta bole stap dilanti. Bay, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Awor na banda. Very good. Cinco, seis, shete, ocho. March it out. Hopi bon. Mannan ariba. Hisa bo mannan mas ariba ku bo por. Very good. I lag'e bai. Great job. I esaki bo por ripitiele kuantu bia ku bo ke. Bo ta pone bo muzik ku bo ta gusta i bo ta hasiel un warm up. Yes? Importante tambe pa nos stretch y ki nos ta bay haci? Simple stretch, e mannan na banda, very good, y e otro banda mescos. So ba calenta e curpa y awor nos por stretch un tiki, los e un tiki, very good. Mannan ariba y bo ta bay trece bo pianan hunto pa purba yega mas abao cu bo por. Si ta akinan bo ta yega ta ok. Of si no bo ta bai un tiki mas abou. Yes? Despues bin bek ariba poko poko. Very good. Dis bo ta ripiti un bia mas. Bo le bai abou y stretch. Si bo por bai mas abou, por bai reach mas abou ku bo por. Y despues bin bek ariba. Yes? E schoudernan importante. Vooral si bo lanta for e soño. Importante even roll the shoulders back y dilanti tambe meskos. Yes cu e smile riba e cara. Hopi bon. Ok, esaki ta un warm up hopi simpel cu bo por haci mahinta, vooral mahinta prome cu bo bay trabou of bo ta bay cuminsa e dia y esaki ta duna bo energy pa bo sigui bo dia. Ok, corda bon, haci movicion pa bo tin menos stress y asina bo dia ta sigui super bon. Nos ta topa next week. Y manera semper nos ta cla pa duna bo mas informacion danki na nos colega Rosetna. Pasobra tur djaluna nos ta pone cu nos ta haci actividad fisico, nos ta come saludable, wel esaki ta djaluna. Anto bon ta kibre djabier boso tin happy hour. Cuidado, ojo cu mi ta wak bosonan. Pasobra ora bo ta pone un meta bo tin cu bay serio den dje shona. E ta conta pa mi tambe. Asina mes cu. Bo sa, e pia ta un poko malo ainda di djobièrnè, pero nos ta keda bai p'e meta. Nos tini esnan artistanan ku ta bai ta parti di lokual ku ta bira workshopnan ku semper tin, ta going on workshop, eksposishon, un sinfin di aktividatnan na artista, esei ta na San Nicolas di Tito Bolivar, kaminda ku semper tin artistanan den kas ku ta kla pa kompartí nan talento, nan ekspertisio. Pa abo tambe ku kier kisas wak unda e talento di bo ta skondí pa nos polish e, awel awe nos tin dos artista den kas ku nos, kaminda nos tin kombersá ku nan i riba nan workshopnan ku ta bai tin. Erika, nos ta kuminsá dama promé, first. Erika, danki pa bini tambe, awe ta ku un otro artista invitá tambe di Artisa. Konta mi un poko di lokual ku ta bai tuma lugar na Artisa, vooral di bo banda. Bueno, Artisa ta perkurá pa explora e talentonan di otro hende a traves de art classes di diferente corriente artistico. En caso ami ta pintamento, pero no ta unicamente un klas di pintamento, ta un klas tambe di descubrimiento di talento y creatividad, manera bo ta bisa, cual ta escondi. Sorry, mi ta un tiki nervioso, pero ya. Ay, no, abo semper ta nervioso, pero at the end. Siempre, siempre. Sí, pero bo ta, semper bo ta steal the show. Mane prome biaha, sí. Sí, pero kiko ta bay pasa ki dia esaki ta tuma lugar? Esaki tuma lugar dia 30 di januari, di seis or pa ocho or. Sí, e klas aynan ta tocante colorimetria. Ta importante descubri e colorimetria, siña colorimetria, perspectivas, pero mas que nada, mas que nada a traves de tecnica tambe autodescubrimiento interior, si, pa por explota e talento bo mester tene un conocimiento de abo mes, anto nos por explora tambe a traves de inner self, kico bo tin, kico bo kere, kico bo kier expresa tambe. I esei ta ta tuma lugar ku kuantu hende? Bo tin un kapasidat, un dia e ta bai ta, kon nos por inskribí? A traves di página Facebook page Artisa bo por inskribí i tin nos tin un kapasidat di 30 hende, 30 hende per klas. Ku pa bo klas. I ta un dia so e ta bai ta? Un dia so. Un biaha pa siman. Un dia 30 e ora, un biaha pa siman. Ke men tur siman e ta bai Yeah, pa kuantu siman? Diferente, different level. Ah, ok. Yeah. Pero si bo kier sigui e level bo por y si bo kier Yes, bo tuma por un sigui. so tambe por? Exactamente. Bo Ke por men tuma un so, pero normalmente hende semper kier sigui. Juist. Pasobra un luna no ta suficiente pa descubri talento, siña tecnica, autodescubrimiento, expresion. Y esaki ta berdad, e Emotional ta tuma tambe. tempo. Pero despues cu caba, e idea ta cu bo ta laga nan pinta nan propio cuadra? Yes. Nan por, nan ta bay cune con esaki ta bay ta? Descubri el artista que bo tin y tambe por bira un manera di emprendimiento tambe. Emprendimiento, exposicion di bo propio trabao. Ta un biahe hopi largo pero hopi fantastico tambe. Ki edad pa ki edad bo ta trahando cune? For di 12 aña pa 100 aña. Ke men por bini. Yeah. Dus no, no paso tin, tin mayornan kisas ta, ta wak despues di esaki nesesidat, aunke e siman ki mi sa ku tin toetsnan, tin SA'nan i tin varios proefwerknan tambe, pero despues ya pa dia 30 mi ta kere nan ta kla, anto e ora nan por partisipa. Si, paso nos ta wak hopi bes ku tin, nos yunan tin talento pero nan mester un guia den esaki. Yes, un guia i tambe un, un guia a traves di un biahe interno de expresion emocional, expresion intelectual y expresion creativo. Y esey bo tin hopi pasenshi pa hacer pa tur edad. Infinito. Infinito y hopi amor tambe. Esey, esey ta cos. Nos ta pasa pa nos otro invitado. Goedemorgen, hoe gaat het? Goedemorgen, goed. En met jou? Ah, fantastisch. Ja, behalve je voet gaat alles ja, goed. Ja, behalve de voet, maar gaat langzaam maar zeker is het aan genezen. Goed zo. Vertel me over uw presentatie in het Artisa. Ja, ik ben al heel lang, ik ben al heel lang kunstschilder. En ik heb al heel veel mensen geholpen met het schilderen van portretten. Portretschilderen is eigenlijk mijn passie. En ja, toen ben ik onlangs ben ik benaderd door Artisa of ik ook zin heb om in Artisa, in de art gallery zelf, om daar les te gaan geven. En dat doe ik natuurlijk heel graag. Dus, Wanneer begint de les? We doen, we gaan, het is de eerste donderdag van februari. En we gaan dus 5 donderdagen ga ik dus lesgeven. En in die 5 avonden, het zijn 5 avonden van half zeven tot half tien. En in die tijd ga ik mensen begeleiden met portretschilderen. Dus met Portretschilderen is een oude techniek. Normaal krijg je niet zoveel artiesten die dat doen, eigenlijk niet meer. Nee. Vroeger, in vroegere periode, 50, 60 jaar geleden, dat was eigenlijk het Ja, portret. nou neem Maar je het is nou een, neem het je een is een foto. moeilijke techniek. Het is niet zomaar een makkelijke techniek ook. Nee, ik heb mij ook heel veel jaren gekost om dat onder de knie te krijgen. En ik doe het nog steeds met heel veel plezier. En vooral het begeleiden van mensen vind ik erg leuk. En die, die cursus is ook, of die vijf avonden, is ook niet voor per se getraind. Je kunt ook als starter beginnen en dan na een aantal maanden krijg, krijg je langzaamaan allerlei dingen onder de knie met lichtinval en details en, en karaktertrekken in het gezicht. Ja, want Dus we- dat ik- is echt een eh, realistische foto dat ja, je moet maken. Ja, we doen, ik doe heel realistisch, maar je kunt ook met gekke kleuren gaan schilderen. Het- Alles is mogelijk en ik begeleid je daarin. Dus ik wil wel even benadrukken dat het dus niet alleen maar eh, voor, voor, voor gevorderden is. Je kunt als beginneling kun je ook gewoon meedoen en dan kun je ook een mooi portret maken. Uit de leeftijd? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik ben eigenlijk eh, deze trainer, omdat het natuurlijk ook s'avonds is tot 9:30, denk ik dat het niet voor kinderen geschikt is. Als daar behoefte aan is, dan kan ik natuurlijk altijd met, eh, met de mensen van Artisa overleggen om misschien een keer een cursus te geven voor, voor, voor jonge mensen. Misschien een keer op een zaterdagmiddag. Maar dit is eigenlijk meer, toch meer voor volwassenen. Dus ik weet niet, 16, 17, 18 en, en, en up. Eh, wat is eigenlijk het materiaal dat u gaat gebruiken voor die portretschildering? Ja, we gebruiken eh, canvas van 40 bij 50 centimeter. En eh, we, we schilderen met acryl. Ja, dus eh, in die training is ook alle materialen zijn eh, aanwezig. Ezels, materialen, de canvas, schil- verf. En dus eigenlijk hoeft niemand wat mee te nemen. Het is gewoon een, eh, een, een compleet package wat we aanbieden. Ah, en om mee te doen, dan is het gewoon via de Facebookpage van eh Artisa? Ja, ik vind via de Facebookpage kunnen reageren. Wat misschien ook leuk is om even bij Artisa langs te gaan en bij Space 21. Daar hangt fantastisch en eh, fantastische kunst hangt daar en staat daar met beelden en zo. Dus ik, eh, misschien is het ook een aanrader om even zelf langs te gaan, om even te genieten van de lokale kunst. Maar via Facebook eh, kan het natuurlijk ook. Hartelijk bedankt hoor. Ja. Ik vind het fantastisch hoor. Die techniek van portretschilderen is iets dat gewoon fascinerend is. Nou, ik Hartelijk eh, bedankt. kan je op de lijst zetten en doe je gezellig mee. Ja, ik kan ook. Ja, waarom niet? Ik hou van schilderen. Ik Ja? hou, ja, Je bent echt van waar. harte welkom. En eh, vooral portretschilderen Ja, is ik- ik begreep- een- een, eh, echt een eh, goede techniek hoor. Ja, ik begreep dat er nog enkele plaatsen zijn voor februari. Zo eh, start running. Ik ga En, eh, praten met Tito. zodat En eh, hij vanaf kan daar in op de in maart lijst enzovoort zetten. enzovoort gaan we gewoon door. Maar er zijn plaatsen voor februari. Dus, eh, Hartelijk bedankt. Wees welkom, dankjewel. Danki, Erika. Hoop Masha, contento cu bo a bin un rato. Di ken e cuadro ta? Di mi. Di bo? Ai, esey ta keda bunita den e background di nos mainta. Ja. Paso Erika ya tin un cuadro caba, nos tin cuadro di Erika. Ora cu nos change nos setup, su cuadro ta bay back den nos eh, galeria, mi ta yam'e, di nos mainta. Ta un Erika, honor pa hopi mi. danki. Masha, Ya danki. mas e doño cu a riba cuadro. Aki rato, ora nos ta back, nos tin mucho mas pa bo. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu cu pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan. Pa asina nos join nos den e conversacionnan riba nos plataforma social. nos ta bay continua cu e programa, awe un programa dedica hopi na arte, cu hopi fantasia, cosnan hopi bunita pa wak. Pa awe nos tin e chance di conversa cu mi gran amigo otra Elvis. Elvis Lopez ta hunto cu nos, pero el a lubida su sombrero awe. El amigo su kefia so. Elvis, bon dia. Bon dia. Mi no por haya sombrero. Bo no por haya? No. Cuanto bo tin? Mi no sa. Anto e ora nan nan ta keda benta hopi biaha un caminda. Mi ta corda nan unda mi a come ultimo biaha cu e sombrero cu mi kier a bisa mi a intra. Anto por nan mi lag'e den e restaurant. I don't know. Anyways. Hopi bon. Contento di tin bo akinan hunto cu e guest Bo Bodil. Bodil. Bo cariñosamente. Bo. Kiko ta bai tin? Nos ta bezig caba. Prome cu prome cu tur cos bon dia na tur e hendenan cu ta mira nos via nos mainta y ta un placer atrobe pa ta den e programa. Nos ta saluda tur e hendenan cu ta mira nos, cu ta papia cu nos semper riba cay cu nos ta mira nos na television. Tur e hendenan cu ta malo den hospital, tur e hendenan cu ta malo na cas cu ta mira nos. Pronto recuperacion. Anto e ora nan si. Nos ta bezig cu moda y tambe nos sa cu nos ta den carnaval. Dus m'a bin den mi atuendo di carnaval pa alegra un poco e televidentenan. Anto e ora mi headpiece no a keda cla, manera tur cos no a keda cla den weekend cu a pasa. Asina mi headpiece no a keda cla pa wema inta. Dus Xiomara yama mi ayera, no lubida. Pero nos ta pa papia di moda. Anto m'a sinta mira e e shimisnan di e e elekshonnan di di wikènt. Anto mi ta kalkulá ku ta tin mas o ménos un bintitres shimis traha den p'e wikènt. Ta hopi. Anto e ora nan a entre e mucha chikitonan te mesas karnaval. Ta ta un espektákulo pa mira. Ta tin hopi kreatividat. Anto e ora anos ta kina awe mainta ku Bodil, pasobra Bodil ta nos diseñador di moda ku ta dunando les di moda aktualmente serka nos na Ateliers 89. Anto e ora Bodil ta spesialisá den den moda. Anto e ora nan bo ta haña ku e e diseñonan dje karnaval a keda pará pa hopi aña. Dus ora bo ta wak e E hendenan ta kompetí ku otro hopi bia, tur e bistinan ta mas o ménos meskos. Anto ora ta un hende ku a sorpresá nos ta e reina chikitu i e reina e reina grandi ku nan diseñonan ku nan a bin kuné. Pero banda di nan dos ya bo tin laga bisa si si hendenan a traha dos bistí mes òf tres bo tin dies diseñador einan ku a krea binti kreashon. I ta muchu kasualidat kisas ku tur a krea praktikamente mesun kos òf e patronchi ei mester kambia? E patronchi mester wòrdu kambiá den henter e sistema di e programashon te e trahenan. Ta un kos ku ta hopi difísil pa hasi pasobra ta hopi aña kambia ta kalkulá ku lo no ta prueba di hasié. Pero pa bo kambia e pensamentu di e hendenan, e pensamentu di di kon ta krea kosnan nobo ku bo por engrandesé e shownan Unda cu nan por ta hopi mas bunita di loke nan ta, anke cu nan ta ta bunita, pero nan por crece mas hopi. Anto ora nan a pesai nos tei pa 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 trece esei awe mainta cu nos durante e casi binti añanan di ateliers nos mester ta tin por lo menos diescinco fashion show. Anto e ora nan durante añanan. Anto ora bo por a bin diescinco biaha caba, bo tin ora di bin tur den diescinco aña nei, pero bo por a bin sikiera uno, unda cu nos ta yuda bo, nos ta yuda bo crece, nos ta yuda bo upgrade bo design. Claro. Laga nos bai un rato acerca juffrouw Bodil. Goedemorgen. Goedemorgen. Leuk om jou te kennen. En wat kan je vertellen van uw werk? Mijn persoonlijke werk, ehm, ik ben kunstenaresse, maar ik focus mij op mode. En eh, vooral op de art of dressing up en de culturele omgeving rondom mode. Ehm, de illusie die mode kan opwekken, eh, hoe je zelf een wereld binnen een wereld kan creëren en ehm, ja, de culturele gedragingen en achtergronden eh, van de kunst van het dragen, de kunst van je klaarmaken. ja. We hadden het daarover met Elvis ook, over de afgelopen weekend. Mhm. Dat een, een display van mode. Mhm. En uh, wat, was, uh, wat, wat is uh, voor jou, wat had je gezien, wat had, is je opmerking hiervan? Afgelopen week? Deze week. Ja, van de, van de, van de mm -hmm. ja. carnaval. Um, ja. Het zag er goed uit, het zag er heel goed uit. Ik, ik, eh, ik ben, voor mij was het de eerste keer om eh, in ehm, Aruba te zijn tijdens carnaval, rondom carnaval. Eh, dus alles was een verrassing en ik was erg onder de indruk. Ehm, en ik denk ook dat mensen nog eh, persoonlijker kunnen zoeken naar wat hun drijfveer is en wat hun kunnen is en waar dat hem in zit. En dat het nog, ehm, nog verschijnender van elkaar zou kunnen. Ja? Ja. Dus- Wat missen wij? Gewoon gezegd dat- Jullie wisten niets. Jullie wisten niets, zou ik niet willen zeggen. Nee, ik was erg onder de indruk. Maar ehm, ehm, ja, ik denk een persoonlijke... Ik denk hoe ik ook naar mode kijk is ook als, als, als mode als kunstvorm. Dus ik denk je conce- persoonlijke conceptuele onderbouwing eh, en uiting daarin zou misschien nog verder kunnen. Ja, dat, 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 dat vind ik dus heel goed wat je, wat je nu zegt, want wij doen dat. Dus je komt naar onze, naar onze workshops en dan werken we met je persoonlijk. Dus het is niet dat je in een eh, algemene les komt, maar wij proberen jou te laten ontdekken wat je meer kan. Ja. Dus je er, ja, ga maar. Eventjes switchen. Nee, ga maar. Um, si nos bai back riba e lesnan ku bo ta dunando, e, e ta pa hendenan ku ta eksperensiá kaba, hendenan ku tin e trabou di kosturera, e diseñador, ku tur esei kaba, òf e ta pa hendenan ku nunka a hasi e anto nan ke siña. Pa tur dos, manera m'a bisa nos ta begeleid tur hende, nos tin awor ku nos ta trahando ku 10 mucha, sinku di nan ta kla pa bai akademia, un di nan ta bai moda, sigur, um, e otro ta duda ainda. Anto ora nan a mita like, pa bo no sigui duda, pa bo bin yega na, na kreashonnan nobo, bin serka nos, nos ta habrí pa yuda tur hende. Nos tin e workshop andando, Bodil ta dunando les, nos ta bai kaba kreatividatnan gigantesko ku a wòrdu traha kaba den un siman di tempu. Anto ora nos tin lugá ainda semper pa yuda mas hende. Anto ora si mi wak e e bistinan di wikènt, anto mi bisa ku tin dies hende eifonan ku no ta bin nunka serka nos. Anto nan nos ta duna nan e oportunidat pa nan por amplia nan kreashon. Adios, mi stem sexy bi djaluna bin. Tur djaluna di tur djaluna mi tin hasi mi stem sexy kinan. Mirando nos tempo, ki dia nan por bin serka bos nan i ki dia lèsnan ta? E lèsnan ta di djaluna pa djaweps, di seis ora i mei pa nuebe ora i mei. Anto e ora nan por yama mi semper na 565 4613, nan por bai online www.ateliers89.org, anto nan por mira nos i nan por aplika semper. I Bodil ta ei semper pa yuda nan. Hopi bon. Hey, hartelijk bedankt. Ja, dank u wel. Dank je Zo. Elvis. De nada. Fijne dag. Wou je iets zeggen? Ik wilde nog zeggen dat ehm, persoonlijke ontwikkeling zit in jouzelf. En dat is het belang- belangrijkste om te ontdekken. Ook voor alle Europese kunstacademies. Ehm, en eh, de techniek kunnen we overal leren. Maar wat er in jou zit, dat is het, eh, dat is het belangrijkste. Natuurlijk. Dus esei ta kos di mas bunita loke ta bisa. Loke ku ta den bo, e esensia ku ta den bo, tin biaha bo mes no sa kon pa deskubrié. Anto ora ku bo traha den grupo, bo traha ku hendenan spesialisá, nan ta yuda bo riba tereno kinan pa bo bai dal net e stap verder i nos ta ei pa yuda bo Ta semper. diferente. Hopi danki, danki. Ja, dank jullie wel. Fijne Ku dag. esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bai den pauze kortiku i ora nos ta bèk nos tin mas di nos invitadonan awe. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek akinan den nos mainta. Awe ta un dia artístico. Bo no a ripara nos tin asina hopi artistanan den cas awe cu nos tin un dia, mi ta yama un dia talentoso, di industria creativo cu awe nos tin varios artistanan den cas. Pa mi ta honor y placer di semper tin artistanan grandi hunto cu mi. Y awoki nos tin the man self. Esaki ta director di Artisa, cual ta Tito Bolivar cu ta compaña nos. Tito, mi ta contento pasobra awe bo a bin cu un batayon di artistanan. Esey ke men cu artista ta hopi yen y hopi, mi ta bisa cu schedulenan hopi, mi ta bisa activo den locual cu ta workshopnan. Televidentenan, Xiomara, danki pa semper habri espacio pa nos. Manera cu bo sa, nos tin hopi aña caba ta trahando activamente pa San Nicolas. BDBDO nos a ranta un galeria y poco a poco a cuminsa tuma tuma su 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 caminda y e aña aki nos a dicidi cu nos ta bay dedica tur luna na arte. Januari nos ta respeta pasobra ta carnaval. Entonces ban laga e nachi na e arte di carnaval, pero cuminsando fin di januari te cu fin di aña, tur luna ta bay tin art lessons, ta bay tin workshops, asina ey nos kier motiva nos artistanan scondi eyfonan pa bin descubri nan talentonan scondi y asina ey keda engrandece loke ta arte aki na Aruba. Nos a papia caba awor cu Erika Moran cu tin ya un aña caba dunando art lessons cu nos. Peter van den Heuvel awor aki ta joining nos cu pintamento di cara, pero di un manera cu bo no ta bay expect. Anto Lucia Solis tambe a caba di join nos un par di luna pasa. Y Lucia Solis tin un tecnica di workshop cu no ta solamente haci acrelico, pero e ta haci acrelico y charcoal. Esey ta un di su Obra pinturanan? kinana, si. Dus e obra aki Bunita. ta haci cu dos diferente tecnica, si. Anto esey ta loke e lo ta desea di di comparti cu bosnan tur e fonan pa asina ey boso por siña diferente tecnica y con pa usa diferente materialnan pa asina crea bo obra di arte. Y no focus solamente riba un medium, Pero let's be creative and and let's do something crazy. E ta hopi great, so e ta usando dos techniek den uno, cual e ta parce bo ta wak bo ta bisa ay e pintura ta facil, bay hacié bo wak. Y vooral ora ta dos techniek bo mester sa con pa haciele pa bo no daña e pintura. Anto p'esey awe nos tin artista den cas cu nos, nos yama un Feliz Mainta, nos sa den cua idioma nos tin conversa cu nele Tito? Bon dia, español. Ah, ok. Bienvenida. Cuéntanos un poquito de la técnica que vas a usar en los workshops. Bueno, yo soy dibujante y me gusta mucho combinar las técnicas y me gusta mucho trabajar con el charcoal. ¿no? Entonces vamos a hacer unas técnicas mezcladas entre el acrílico y el charcoal. Eso es difícil, ¿no? No es fácil. Parece fácil, pero no es fácil, ¿no? Porque se puede mezclar y se daña la pintura. Bueno, eh, todos los que hemos hecho los talleres tienen un poquito de miedo porque piensan lo mismo, pero en realidad no es. Son técnicas muy sencillas. Hay dibujos, lógico que sí son más pesados, más fuertes, entonces esos no los tocamos, pero en este caso, este tipo de trabajo solamente son trazos, ¿no? Trazos y algunas líneas, algunas ondas. mezclado con un poquito de acrílico y un poquito quizás de espátula para hacerle algún detalle. Eso es bonito. No es miedo, sino a mí, a mí me encantan los retos para, para aprender la técnica, porque esa es técnica. Entonces eso vamos a, tratar en, en, su clase. Exacto. La edad también que usted puede trabajar o se puede trabajar en estas técnicas y también para atender las clases, ¿cuáles son las edades? Bueno, prefieres trabajar? Yo tengo varios grupos, grupos de niños y en este caso son grupos de adultos y es el grupo que se arme, ¿no? En realidad, Artisa es el que hace el grupo, entonces yo trato de adaptarme al grupo que yo tengo. Si son muy pequeños, entonces empezamos algo más básico y si son gente más adulta que pueden, pues, controlar un poquito más, entonces vamos empezando de acuerdo a lo que ellos, las necesidades o lo que ellos puedan hacer, ¿no? ¿Cuántas clases son en total? Este de aquí lo hemos hecho en de 2 para 3 horas, ¿no? Y lo logran terminar, siempre empiezan con un poquito de temor a que no van a poder hacerlo, pero a la final es, todo el mundo Siempre lo queda hacen. contento y lo hacen. Kuantu su durashon ta? Un dia so? Esaki Kuantu? So, dus nos a kuminsá ku Erika Moran, ku Peter van der Heuvel, nan tambe kuminsá ku art lessons na Artisa. Anto nos tambe tin un serie di workshops nan. So pasa hopi biaha hende nan ta druk, nan no por komprometí nan mes ku kuater les den un luna òf ku Peter bijvoorbeeld sinku les den un luna, pero nan lo ke try out i toch sin téknika nobo. Dus ku Lucia Solis solamente 3 ora, 2 ora di workshop. Si, tur esaki nan por haya back riba Artisa, su Facebook page, òf pa WhatsApp mi liberamente 593-4475 i asina ei bo por drenta den kontakto ku nos. E ta bai riba un djasabra i dependiendo di kuantu hende book, nos ta ripití back. Pero su workshops tan semper lo kai riba un djasabra. I, Esei ta perfekto, so hopi hende ta liber ora ei. I pensei un punto di edat, pasobra nos sa mi ta konvensí ku nos tin hopi hóben talentoso, pero nan ta oportunidat i vooral pa tuma tipo di workshop na Pa muchanan, Lucia ta duna les eksklusivamente pa muchanan tambe. Anto, si bo ta interesá den tuma les pa bo yu, dus no workshop, pero les, Les tuma kontakto ku nos, nos ta pone den kontakto ku Lucia, i asina ei bo yu tambe por kuminsá tuma les. Si, dus ku Erika, 12 pa ariba, e pa tuma les ku nos. Peter van der Heuvel ta preferá un 17 aña pa bai ariba, pasobra paso pinta kara, un tiki mas kompliká, i tambe e orario ku ta disponibel, eigenlijk bo yu ta supposed drumi kaba. Si un teenager toch tin mas forsa, mas nan kasi adulto kaba, 17, dus no tin problema. I djasabra nos ta habrí pa tur hende bin join the workshops nan ku nos tin disponibel. I si bo tin eventonan privá, si bo ke hasi personal workshops, kos asina, tambe nos tin espasio pa bo. Úniko kos ku tin ku hasi, tuma kontakto ku nos i nos ta akomodá bo Esei mas schedule haya tambe. Great ku bo ta duna espasio tambe, por ehèmpel, pa hende ku ke hasi grupo di amistat, òf fundashon, e por ta grupo tambe di kolega di trabou, nan ke hasi algu diferente, riba, por ehèmpel, un weekend, nan por hasi E trend, e trend ta kambiando. E trend no ta ban kome na un hotel mas, of course, asina, pero hopi corporate outings awor aki ta, hey, Tito, nos por duna un tour, bo por duna nos un tour, sorry. Anto aki bo bo tin lunch tambe, nos traha ku O'Neill, òf nos traha lunch, òf traha ku Cottage Café. I despues tambe, hey, pero mi ke un workshop. Mi por pinta driftwood, mi por pinta hende. Kiko bo tin disponibel? Disponibel. Anto nos ta traha ku tur artistanan ku ta disponibel pa dia ei. Kiko nan I nos ke, ta bisa nan, eksakto, loke tin, kiko bo ke hasi. Pasobra pa nos, loke ta importante ta pa e kliente sinti su mes na kas i pa brinda tur klase di posibilidat na nos artista i artesanonan lokal. P'esei tambe awor aki nos a venture out pa Space 21.arts, ku ta e galeria nobo ku nos tin. So, nos tin dos galeria den kaya prinsipal. Artisa ta enfoká riba solo expositions, riba arte, kultura esena i Space 21.art ta focus riba artesania, arte nan fásil pa hinka den maleta, kos asina Komo ei, por pa hiba. tur hende por haya nan selekshon i pa e artista i artesano por haya mas lugá pa nan por eksponé i poko poko ta trahando. Úniko kos si ku nos ta un un club nos ta, dus bo tin ku partisipá den Aruba Art Fair òf den un di nos otro proyekto manera Christmas Fair ku tur e kosnan ei pa bo por bini na remarke pa bende den nos galerianan. I pa bo ta un artista tambe invitá, no? Si, i tambe e workshopsnan ta bai bira mas i mas i mas i mas i mas. Dus e luna aki nos ta bai kuminsá ku tres artista, nos tin ènt por ta posibilidat di kaba ku sinku artista i asina ei nos ta brinda mas posibilidat pa e artistanan por yega na e usuarionan, dus pa e klientenan, pero tambe nos ta brinda mas e kliente un espasio pa por desaroyá su mes kreativamente, pero tambe tin algu otro i hasi. Claro, y e ta hopi, ami ta bisa e industria creativo ta hopi amplio, no? Y djis pa duna un ehempel, cu hopi hende no sa cu arte awendia e ta un trend bek, el a cobra bida, danki Dios, e industria creativo ta birando amplio, y cu bo cuadra e dia di mañan, bo obra di arte tin su balor, no? Esaki hasta por deliver Placa pa bo, ke men mas bo siña esaki den diferente techniek, bon e ta pa bo, pasobra di berdad awendia ta hopi negoshinan, hopi casnan di famia ta prefera decora nan casnan cu artenan, no conan cu nan ta cumpra, sino di artistanan, y aki ta unda tambe bo por biba di djele. Es interesante una preguntica, la gente que viene a hacer este tipo de workshop tiene que saber la técnica un poquito, tiene que saber dibujar o es para principiantes también? Yo creo que tiene que tener ganas. Eh, simplemente venir y tratar de disfrutar y dejar que, que la mente se abra para poder aprender y disfrutar la, pues el taller que, que estoy dando con Artisa. Tiene mucha paciencia, ¿no? Sí, sí. en realidad me gusta mucho que la gente avance, eh, que me diga qué es lo que no puede. Entonces empezamos, me acerco a cada uno de ellos y les digo en qué necesitan mejorar o si quizás tienen ese temor de no, de no poder empezar. Entonces vamos trabajando poco a poco y en esas tres horas terminan con su arte. Y se van contentos. Ah, y se van con su arte también, me imagino. Claro, se van con su ah, arte. Hermoso. Si, Tito, si danki. por vul in hopi chikito, mi tata tin e grato honor di tata tin un grupo di amistadesnan ku a tuma un workshop serka djele, serka nos, ku nele, anto e tabata hopi impaktante, su kòrda ami nos a pinta no, e tabata hopi impaktante pa wak e mesa aki di un par di hende sa pinta, e resto no, ki nos ta hasi ki nan, nos no por logra e koki, kon mi ta bai pinta esaki, ku tur e kòne ei pa tres ora despues bai ku un obra di arte ful armá kas, ku un smile riba nan kara, ku ki dia tin algu otro pa mi hasi. So mi tambe por. Claro cu si. Tur hende por manera cu e señor a bisa cu bo mester bin cu gana, bo mester bin cu smaak, bo mester tin e gana di bisa mi por. Claro cu tur hende por, si bo kier. Hopi danki Tito, hopi danki señora Lucila, no? Lucia. Lucia. Lucia bonita nomber. Lucia, hopi danki pa compaña nos y abo tambe no lubida Riba Facebook page di Artisa bo por haya tur e detayenan, bo por inscribi tambe di biaha einan y bo por wak e dianan tambe cu esaki ta tuma lugar. Pa ora aki e bon conseho aki rato nos ta bek. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Oké, 3, 2, 1, clear. Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos páginanan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan p'e dia di awe. Kinan mi tin un bunito buki. The Accidental Bed and Breakfast. Why accidental? To start a bed and breakfast, but we bought a house here after coming for many, many years, and we had a party, a housewarming. And Marcia brought her friends, and she brought some expats who had a bed and breakfast. Okay, before we continue, hold on a minute. You start so fast. Oh, do I? Yeah, I ask a question, no? Televidente, nos ta introduciendo bosnan Mosi, e ta di Canada, cu ta akinan. El a scribi un buki completamente di su experiencia aki na Aruba. El a cumpra un cas, pa el a cuminsa splica nos, y e tin su amiga Marcia. Ami ta yam'é cariñosamente Akim. Asina hopi aña cu nos conoce otro. Marcia, bon bini y contento di wak bo tambe despues di asina tanto tempo. Masha masha danki, un bon dia na tur televidentenan. Nos ta un placer anto pa nos pa acepta nos den nos mainta pa presenta e buki di mi amiga. Ta un amistad di mas di 30 aña. Imagina bo. Si, anto bra kiko ta bunita den nos mainta ku nos por introdusí nos bisa e ta manera famia pa nos awor aki. Anto ora su buki den e programa. Kontame un tiki, un tiki un poko kortiko, kon bo konosé i kiko el a nifiká pa bo? Wow, e storia ta kuminsá ku mas di 30 aña pasá trahando den Concord Casino. Mi a konosé e defunto su suegro. Einan nos amistad a cuminsa cu nan a cuminsa cumpra time sharing na Paradise, prome cu Paradise a keda cla, despues nan a cumpra mas time sharing na La Cabana y despues djeinan ya semper mi amistad cu nan y tur aña e tata tabata bin Aruba pa mas di ocho siman. Imagina bo. Ok, Mosi, it's a nice experience that you you just telling me so long ago start like a timeshare. Yes. And then you bought your own house. Yes. And why Aruba? Why not Aruba? It's Why not Aruba? We've traveled to so many places, my husband and I, and this is our home. We call it our other beautiful island because we live on an island in Canada too. So it's the people are wonderful. The sea, the rock formations, it's just a blessing to be here. We and, love and, it. And this, all this give you the, the, the inspiration to write something about your, My- your experience. Yes, my Caribbean memoir, because once we had the house, so many people said, Well, what's it like having a business in Aruba? So I thought I will tell them everything everything that happens, what you might meet as a challenge, what guests you have from all over the world, and you get to share Aruba with everybody. And so I hope that it will be some inspiration for people to visit, have a balashi, walk the labyrinth. Yeah, right? It's part of it. It's all part of it. What is the best part in this book for you? The best part in the book is this woman here, because without her, we couldn't do anything. I talk about her throughout the book. She would show up without being asked to do something that we needed done. always such a good friend and opened her heart, her home. I don't think we could have done anything without her. So I dedicate a lot of it to her, but I did dedicate the book to my husband because he is the coconut slayer. Yeah, he can crack the coconuts and give to the guests a cold coconut drink. So lots of fun. We had a lot of fun doing it. For how long are you gonna stay now? On this trip, On we've the- been here for a month, and we're going home on the 20th. And then we'll be back again. Yeah. Marcia, e ta un bunita buki. Nos tambe, nos a haya uno. Pasa aki pa nos por thank you for this. That's for you. Yeah, thank you. Pa, I hope you enjoy it. I'm not a good reader, but I will Slow. take a place. I love to see once a while, just take a book and start reading somewhere. Just for the inspiration of And the you can moment. do that with this. You can pick a chapter and have a little humor, have a little tear sometimes. Yeah. Marcia, hopi nice, bon bunita experiencia den esaki. Y awor aki bo a trece pa nos por presenta e book aki. Where can we find this book if you want? This book is on Amazon, The Accidental Bed and Breakfast by Mosy Mann. You can buy it in hardcover, softcover, Kindle. It's all over the world. Wherever you live, you can go onto Amazon, put that name in, and buy the book. And when we get back to Canada, we're having a book launch, and there'll be some more advertising of the book there. Okay. Asina ta, bo por busca e book aki riba Amazon, si bo gusta lesa. The Accident, a Bed and Breakfast. Mosy. Mosy? Man. Man. Marcia, hopi hopi danki. Tin Masha, algo masha kier danki. bisa? Tabis masha, masha danki un biaha mas pa permiti nos den Nos Mainta, cu no ta solamente bisa cos topico, ja, bisa di Aruba y cual cu nos por trece e book aki tambe. Y ora cu bo a haya e book, kico a pasa den momento? Well, prome cu e book a sali, e ta, Marcia, mi ta bay skirbi un book, bo ta den, mi ta, oh jee, ta kico, el a breng voor, pero parti nan di nos amistad. Anto, asina cu m'a conoce toch mas cerca. Yeah. So long visiting Aruba, so long stay in Aruba. What about our dushi language, Papiamento? Hopi bon. Hopi bon. Hopi bon. I know some words. And yeah, best it's a word that different you- language. My husband has Hungarian, so I have too much to learn. So yeah, but it's a very pretty language. Dushi. Dushi, no? Yeah. Very thank. And thank you for having me Yes, today. You're always welcome. Whenever you have something that you want to share with us, Thank with the you very audience, much. You're more than welcome. Just a phone away. Marcia knows exactly how Wonderful. to I get appreciate in contact it. with us. And it's for us a pleasure. Thank you and very a blessing. much. Oh, Thank you so thank you. much. Thank you, so thank much. you very much. Marcia, hopi hopi danki. Di nada, ta un placer pa comparti e momento, momento aki. Thank you so Thank you, Maureen. You know, always, you're welcome. I know, darling. I call her my family. Thank you so much. Nos ta bay un break y nos ta bin cu e siguiente guest cu ta preparando. Djis rato nos ta bay combersa cu Nando Chirino for di Hulanda. Djis aki. Y televidente, asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz nochi. Y televidente, ami ta Andrew Vrolijk, sigui nos contenido riba social media pa dosis di inspiracion, informacion y entretenimento. Mi nòmber ta Giovanni Kock, direktor di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Konektá ku nos ariba nos páginanan soshal, duna nos bo komentario i kiko mas nos por hasi pa sirbi bo mihor. Televidente ta lansa un timeout kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y nos ta back pa asina aki nos a continua cu e programa y manera cu nos ta bay nos a anuncia prome cu nos bay den break nos tin awe contacto atrobe for di Hulanda Nando Chirino. Nando no ta un desconoci, sigur sigur den varios ocasion nos haña oportunidad di conversa cune, di cual nos kere yam'e bon bini na e edicion di awe caminda nos ta conversa di su produccion mas reciente Un Dushi Compa, Un Dushi Compa, Honey People ta titulo di e cancion aki cu el a canta hunto cu Stanley Clementina. Nando bon dia. Bon dia, bon dia Ivan, bon dia dushi hendenan di Aruba, un bon dia tambe televidentenan di Nos Meinta, dushi dia awe. Pa nos anto contento di wak bo sinta den un stoel asina comodo anto ami mester para pa conversa cu bo. Nando contame un tiki bo produccion hunto cu Stanley Clementina. Bel e produccion aki bo sa Ivan ta un produccion cu basta tempo ami cu Stanley Clementina ta bon amigo nos ta traha hopi musica hunto cu otro pero nunca nos no a graba algo hunto anto den december mi di Stanley bo sa kico pasa ta setenta aña di carnaval nos tin cu traha algo anto nos tin cu pone un toke di Aruba den dje manera cu tur hendenan cu conoce Stanley Clementina semper a traha o su kompanan eseinan bon anto mi di bo sa laga nos hinka un kompa ku un tiki flavor di Aruba den dje anto asina ei ku nos a bini riba e kanshon di Honey People kual ta un kanshon ku temporada di karnaval bo por tok'é pero despues di karnaval tambe bo por sigui tok'é bo por sigui skuch'é meskos baila riba dje bo por walk up riba dje bo por baila trankil riba dje anto e idea a bini ku e riba e titulo i riba e kanshon di Honey People Pensando cu Aruba den nos man. Mas cu claro, bo mes sa esaki en principio ta e temporada mas cu abo tabata sali dilanti bin cu den e temporada aki di carnaval bo tin hopi aña despues den 2000 pico bo a bay Hulanda y awor ki bo ta residencia aya banda y aya banda bo ta presentando y tog hibando nos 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 cultura nos forma di ta Meimei di e hulandes henter e audiencia grandi cu abo tin den diferente nightclubnan of presentacionnan cu abo ta haci. Sigur sigur semper semper mi ta pone Aruba dilanti semper sigur sigur trece cancionnan di Aruba manera cancion manera sigur Wapa E ta un cancion cu ainda tin bia den publico cantando mi ta sali Nando Wapa E bo toca Wapa E awe nos ta toca Wapa E sowiso y cantando y tocando naturalmente cancionnan Otro artistanan tambe di Aruba asina promoviendo Aruba tambe na na Europa aki na na en grande. Sigur sigur. Ayera casualmente ta tin e presentacion di e di nomber di nos Compania Nacional di Comunicacion Setar a duna un tributo muy particular na 70 aña di musica di carnaval y bo sa como cu nos ta preparando pa e conversacion awe mainta Mi a bin pensando riba bo tambe e tempo ei tambe tabata un gran tempo. Bo a kabi menshoná un di e kanshonnan grandi ku ta Wapa E. E otro grandi ku bo ta tin tambe ta e Scarecrow. Sigur, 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 sigur. Scarecrow a hasi un impakto kual mi mes no a imaginá. No ta promé bia ku mi a presentá ku Scarecrow. Antobra e canción a wordo tuma embrace door di Aruba en grande. Sigur sigur cu te awor aki e ta wordo toca. Anto toevallig nos ta spera anto cu akinan tambe na Hulanda den temporada di carnaval cu ta bay biniendo cu nos por keda den un bachi sa freshen freshen up un tiki y trece dilanti atrobe. Laga nos sa di dje, laga nos sa di dje pa nos mira e resultado final con esaki bay. Hopi great. Nando, bo mes sa nos ta kla pa bai presenta e video aki, especialmente pa nos audiencia di nos mainta, ya cu algun siman atras ba launch esaki oficialmente. Sigur sigur pa nos ta un placer. Bo mes sa programa di television ta completamente diferente cu radio. Ora bo ta riba radio cosnan ta bai mal lihe, pero Ta nos semper ta un oportunidad di haña un chens di mirando con tecnologia tog ta trece nos hunto pa asina ki nos por presenta e imagen di bo aya na Hulanda sinta dushi di bo asina ki haciendo promocion di di e produccion aki. Nos kier a prome cu nos bay cu e video nos kier a duna bo e oportunidad pa duna bo mensahe especialmente pa e pueblo di Aruba. Bon, naturalmente na promé lugá, Ivan, un danki na bo persona, un danki na nos Mehinta, un danki na Tele Aruba ku ta duna nos esun espasio aki, duna mi persona esun espasio aki. Anto pueblo di Aruba kompleto, un danki manera ku bo sa embrace Nano Chirino semper. Mi kier a pidi un danki na Paula, Paula ku a ta hasi tur esakinan posibel, Paula van Engelen ku ta mi PR ku bo mester Paula ta overal, Paula ta kua ta na Aruba aktualmente, Paula bo mester saludo bin bek un tiki solo pa nos. Mi kier pidi un danki na mi bon amigu ku a ta di e studio akinan kaminda mi ta akinan kual ta Oliver, Oliver ku su Raw Only ku semper semper ta para kla ku ta wòrdu pa ta sòru pa nan trino ta shine unda ku nan trino ta. Anto bra mensen di tur di Aruba ègt Mi brother Stanley Clementina naturalmente ku ta esun ku ta hasi tur mi kanshonnan i kual nos konhuntamente a a traha riba e kanshon Honey People aki. Anto Aruba bij deze disfruta di dje anto bra disfruta karnaval sanamente. Fantástiko. Danki Nando i un saludo tambe na Stanley Clementina ku a hasi esaki i di mi parti tambe un danki na na Paula ku ta logra hasi e bunita kontaktonan aki pa nos hasi presentashon. Ban sin mucho mas papia, ban gosa di e tremendo presentashon aki di e videoclip. For di Hulanda nos tine Nando hunto ku Stanley ku e tremendo éksito Honey People. Adelante! Everybody in the place, I wanna hear you say. Everybody in the place, mi ke skucha bo kant'é. Put your hands up, put your hands up, here we go. Come on everybody, I wanna put some fire on the road now. Everybody scream. Hey! Sa se bon bagay. Nando bo a kos ki nos tin artistanan ta destaká. Full rond mundo, entonces esey ta haci nos orguyoso. Y atrobe no lubida cu e aña aki nos ta bay tini nos Rubianonan rond mundo pa nos conversa cu nan sea ta di parti industria creativo, sea ta como profesional, sea ta cu e ta haciendo algo excepcional den exterior pero e ta carga e nomber di Aruba den laira, bay laga nos sa pasobra nos ta interesa den conversa cu bo. Hunto cu nos awe nos tin Nivi Maduro den cas, pasobra awo den e bario di Santa Cruz con no ta laf mas. Awo tin cu e haci shona y awe Nivi di conta nos na unda y kico tur esnan di bario Santa Cruz of tambe si bo ta di otro districto bo mag di yega Santa Cruz pasobra tin actividadnan. Nivi danki pa compaña mi. Danki Xiomara pa acepta pa nos bin kinan awe. Awe nos ta di parti di Centro di Bario Santa Cruz. Ora mi ta menciona Centro di Bario Santa Cruz tur hende ta mira unda bo sta situa? Nunca mi a tende dje y berdad e ta eigenlijk e Centro di Bario mas nobo na Aruba mirando cu lo a worde funda 2017. Anto nos ta situa net pa nort di e e cura di Veld di Estrella. So hopi hende ta kere nos ta na Club Estrella, banda di misa y banda, no, nos ta net prome, si bo ta bini Colegio San Antonio pa yega Club Veld di Estrella, prome e prome caminda bay aden bo ta drenta aden y nan nos tin nos trailers, nos container y tambe nos mini veld hopi bunita cu caminda actualmente ta hopi activo e nan cu mini veld. Konta nos un tiki, boso tin hopi aktividat ta going on kaba na boso sentro di bario, konta nos un poko di e schedule, kiko tur por wòrdu hasi awoinan. Sí, aktualmente desde aña pasá nos ta basta aktivo ku miniveld di futbòl, dus tin hende ku ta hür pa camp, pa soccer camp òf tambe e partinan privá, dus den e sentido ku bo ta bai hür ku bo trabou òf zo tambe. Pero awor aki nan nos ta focus hopi riba e trailer, nos ta bezig ta huur pa si bo tin curso of reunion nos ta huur eseinan tambe. Pero aña pasa nos a cuminsa, nos a touch tera wak con e hendenan ta tumele. Aña pasa nos a cuminsa cu e prome curso hunto cu FEPA di conoce bo auto, cual tambe dus nos a haña cinco pa seis persona cu a participa. Anto december nos a cera aña na MFA Santa Cruz cu un workshop di conoce bo derechonan. Anto actualmente nos ta bezig, siman pasa djaluna nos a cuminsa cu Fysiofit pa e zestig plussersnan hunto cu Yvonne Andrade, un fysioterapie. Ma laga nan nan ta haciendo fysioterapie cu Yvonne Andrade. Anto e ta bayendo hopi bon, nos tin hopi acogida, siendo loke cu nos ta haciendo caba. Anto dia 23 awor nos tin tambe un workshop, e ta con pa deal cu bo emocionnan pa evita ansiedad, e ta na MFA Santa Cruz tambe di shete or pa nuebe or di anochi. Pero nos tin hopi mas cos ta bini na februari cual bo por wak na riba nos Facebook page di Centro di Bario Santa Cruz. Ke men e location no boso ta cu ta banda di Veld Estrella por wordo gehuurd, pero boso workshop y otro por ehempel lezennan cu boso ta duna, boso haciendo na MFA Santa Cruz. Sí, actualmente sí, pa nos por haya mas hende y nan tambe nos ta invita, pasobra tur hende conoce MFA Santa Cruz, anto e nan, prome cu nos cuminsa cu e workshop nos ta nos ta splica nan mas di Centro di Bario, pa nan tambe por sa mas di Centro di Bario y unda nos ta situa. Cu poder di Dios, pa juli, augustus nos ta bay wak nos cuminsa haci e workshopnan ey na nos lugar Na mes e centro, ora. na centro di Correcto. bario mes. Sí. Pero awor aki e veld tambe ta wordo, mi ta bisa trobe gehuur. Kico tur ta pasa na e veld mes tambe? Bueno, aña pasa nos a haña soccer camp di soccer, Soccer Academy 297, nan ta huur segun mi tres bia pa aña. Anto tambe segun mi tur djamars y djaweps nos tin muchanan cu ta train di, si mi no ta hera, di SV Estrella mes, muchanan. E nan nos tin futbol y tambe nos tabatin brandweer tambe cu a huur pa nan haci nan sportdag y nan. Y parti den dia nos ta full habri, nos ta coopera hopi cu fundacionnan y scolnan cual no mester huur. Y tambe e parti atardi nos ta actualmente full geboek. Oh ya? Si. Kico tur tin atardi? Si mi mahisa mi. Mane, mane, ma E bisa schedule caba, ba duna. si, e Pero parti parti mini mainta ainda por huur e veld? Por, si, por. Si, por, por si Si, acaso, ta si boso habri tin pa habri, mainta. pasobra boso ta traha cu Fundacion Juan de Bo menciona e scolnan tambe, por haci uso di boso facilidadnan pa diferente actividad. So por menciona algo hopi leuk, no ta solamente pa practica deporte, No. pero tin sportsdagnan, dus tin, Correcto. tin dianan, eventonan social cu tambe por wordo usa e veld akinan. Si. Pero voor de rest, pa locual cu ta lezing y presentacion, etcetera, Tambe nan por tuma kontakto ku bosonan Nivi pa si nan mester un espasio pa esaki? Sí, klaro. Por tuma kontakto anytime na 594 2293 òf subi riba nos Facebook page. Tambe nos tin un otro number kaminda e nan bo por handle, nan ta handle ku e parti di e miniveld di futbòl. Anto asina por wak unda nos ta habrí pa asina bo haña lugar tambe na e miniveld. E ora bo next evento ta na MFA Santa Cruz? MFA Santa Cruz, si. I tambe mi ker a rekordá, tur djaluna mainta nuebe ora i mei pa diesnore i mei nos tin Fisio Fit ku Yvonne Andrade pa e 55 plussers. Oké, nan ta haya. Pero kon bo por hasi pa inskribí esnan ku kier? Pasobra wak tin hopi por a kisas den e propio districto, den e bario Santa Cruz, hopi hende ke hasi algo, pero nan no sa ku boso ta aktivo. Kon nan por tuma kontakto ku boso, mester inskribí, kon esei ta bai? E parti físico djis yega. Djis yega nuebe ora i mei, nos ta habri kaba di ocho ora i mei. Djis yega, anto e nan mes bo ta inskribí, Yvonne ta wak kon aktivo bo ta, pa asina ei por hinka bo na e grupo. Tin tres grupo, esun mas aktivo, esun ménos aktivo ku tin dolor aki aya, anto esunnan ku ègt mester di ayuda di di ya kon ta bisa di wanta nan kaminda pa kana pa nan no kai. Kisas nan tin un òf otro leshon, no? Si, korekto. Dus e ora e ta traha via di e tres kategorianan einan. Dus Pero bo ta djis yega, dus bo no mester inskribí di tempran, tin un fee pa esaki? No, kompletamente gratis. Oke, ke esaki ta tuma lugar tur djaluna? Tur djaluna na nos Sentro di Bario Santa Cruz, korekto. Fantástiko, Nivi. E idea ta ku boso ta bai hasi, mi ta imaginá, hopi mas aktividatnan tambe enanan? Sí, nos ta bai hasi mas aktividat, nos ta djis wardando pa e bo bisa nos haña e parti di e plaka, pasina nos mi ta shoot tur kos riba Facebook i Instagram, anto e nan bo ta haña tur kos kiko nos tin djaluna pa djabièrnè. Pe aña aki, kiko tur bo ta bai tin. Lógikamente ku Nivi ta bai bin kidennan tambe den nos mainta pa nos kompartí e notisia ki boso nan. So mi ta haña fantástiko Ku Centro di Bario Santa Cruz ta nobo shana ta nobo y nan ta start nan ta jump start anto nan programanan pero hopi great y interesante atrobe pa mira un Centro di Bario pasobra bo wak bon di aña pasa caba idea ta pa tur Centro di Bario ta activo nivi pa e hendenan tin un Centro di Bario mas cerca di nan cas cu hopi actividadnan y no solamente pa adulto pero pa muchanan y hobennan tambe. Correcto. Sí, esei tambe nos ta focus riba dje, anto pa esnan ku ta interesá tambe pa volunteer na nos sentro di bario tambe por tuma kontakto ku 594 2293, anto yora nos por traha afsprak na e aktividatnan ku nos ta bai Ai, bon ku bo ta menshoná esei, Nivi. Pasobra mi sa ku hopi hóbennan ta bisa, ai, pero mi tin nada di hasi despues skol. Mi ta laf. No ta bai sinta bo e palu ku yun mucha ku ta bai hinka bo den kaminda malu. No ta bai sinta sigui otronan, manera mi ta bisa, bon ta siguidó di kabritu, bon ta un kabritu, bo ta bai hasi algu bon. I por sierto, ora bo ta voluntario, esaki ta yuda bo dia di mañana riba bo CV tambe, sho no? Ke men hóbennan vooral, bo ta aseptá hóbennan pa bin yuda komo voluntario, e ta, wak, e ta algu leuk, nan ta siña, nan ta eksperensia, pero pa nan CV, pa nan curriculum tambe e ta yuda nan. Korekto. I as a matter of fact, adultonan tambe si nan kier, no? Sí, sí, korekto. Nos ta traha ku diferente fundashonnan Pa asina nos bin ku mas aktividat pa ful e bario, pa tur edat. Anto manera bo bisa kaba djis subi riba nos Facebook i bo wak mi kara mas aki banda pa kada eventonan nobo ku nos bin kuné, nos ta semper akinan. Pa informá tambe, no? Pasobra e ta nobo i nos ke yuda boso tambe. Bo sa tur loke ku nos por yuda den duna informashon, pa yuda tambe pa nos hendenan ta aktivo sanamente i nos muchanan, nos hóbennan nos ta on kunele. Paso huntu nos ta yuda e pais akinan, nos pida baranka bunita aki bria un tiki mas. I e idea di e sentro di barionan for di aña pasá kaba tur ta sera kabes pa tin aktividat konstantemente den e barionan pa asina aki alehá, foral mi ta bisa, muchanan i hubentut for di mal kaminda i nos grandinan tambe, nos adulto mayornan tin konan di hasi sosialmente tambe pa asina nos kita tur e problemanan ku tin den nos komunidat, Nivi. I mi ta imaginá ku e aña aki esaki ta djis un parti chikitu, Nivi lo, manera bo a menshoná Nivi, bo ta bai ta e mas biaha pa duna nos informashon di tur e aktividatnan. Pero importante tambe ta si abo tin grupo di amistatnan, koleganan di trabou etsetera, bo ke hasi aktividat, por hür e lugá tambe. Korekto, asina mes. I tambe pa djis rekordá ku nos fundashon, nos fundashon Sentro di Barionan eigenlijk ta yuda bo pa, por ehèmpel, si bo ke hasi un kurso, ku nos bin ku nele e bo no tin bai paga asina karu, sino nos ta yuda pa esnan ku no tin e budget por tambe haña nan kursonan ku nan mester. Great, i foral esunnan ku bosonan tin awor aki geschedule kaba. Pendiente pasobra nos tin sport massage den februari ta kuminsá. Hopi bon, Nivi. Nivi, danki. Nos lo bai wak Nivi henter e aña aki pasobra ami ta kansa kaya di Nivi konstantemente, pero nos ta, einan nos ta. Nos mainta Telearuba nos ta ei pa yuda y ta p'esei nos ta haci esakinan. Pa ora ki e bon cos'e, aki rato nos ta bek na e parti final. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Bueno, asina aki tambe nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta ta Djaluna Shownan. Bon siman keto bai. Siman a kabi kuminsá hasi e mihó di dje, por fabor, ban laga e kritikanan, negativismo, sa ke fe di bo bida. Anto pone kosnan alegre, positivo, pa e siman kana bon, shownan. No ta rabia awe, no? Dehon, a bisa rabia bin otro dia. Pero awe ta dia. Ki dia bo ke bin? No, a bisa bin otro dia. Kada rato ke bin se kabo di rabia bai. Pasobra rabiamentu ta hasi bo salud malu, no ta bon pa bo rabia henter ora, shona. Let it go, let it go, pasobra bida ta kortiku, nos tin ku disfrut'é sanamente. Exactamente. Ku esaki, den nomber di henter e team ku a traha pa bo, nos ta desea bo un felis siman i nos ta topa den e siguiente programashon E djaranson. siguiente ta djaranson na Fundashon Rancho, kaminda ku nos ta bai ta kombersando ku Clifford i ful e team, pasobra e aña aki nos ta den celebration, 200 aña di Oranjestad, nos kapital, kaminda ku nos ta bai konta bo hopi di e kolekshon tambe, pasobra esaki di kolekshon dòt awe kaminda bo por haya tur e potrètnan di ántes, edifisionan ku t'ei, ta konta bo di nan historia, pero tambe esaki ta un kompromiso ku mi tin ku Fundashon Rancho tambe, ku den nos bario nos ta kuminsá aña aki bèk ku nos produkshonnan, nos ta bai ta kompañando Oranjestad den selebrashon di 200 aña. Bo sa ku hoofdstad di nos ku ta Oranjestad, Einan so tin un kantidat grandi di monumentonan hopi bunita, históriko, ku nos ta bai ta duna bo detaye tambe di e promé piskadónan, kiko tur ta e tradishonnan ántes den Oranjestad, tur esaki hopi mas lo bo haya tambe den nos bario. Pero djarason nos ta bai tene. Djarason nos lo tende hopi mas di esaki. Goed, great. Nos ta kla, nos ta gradisí abo, manera Iván a bisa, djaranson si, ku Dios su poder, nos ta back on ku bo. Tur kos bon i see you later. En medio de la declaratoria de conflicto armado interno, reclusos retienen a 139 trabajadores en cinco penitenciarías de Ecuador. Candidatos que se postulan como alternativa a Donald Trump tendrán nuevo cara a cara en el último debate republicano. Masivos desalojos de migrantes por tormenta invernal genera caos en Nueva York. Y Estados Unidos culpa a Irán por ataques de hutíes en el Mar Rojo. ¿Qué tal? Bienvenidos. Ecuador amaneció bajo un fuerte dispositivo de seguridad. El presidente Daniel Noboa declaró objetivos militares a los responsables de la crisis desatada en Guayaquil y advirtió que incluso jueces y fiscales que los asistan serán considerados terroristas. Vamos en directo a Quito con Néstor Aguilera. Néstor, sabemos que en este momento hay más de un centenar de trabajadores penitenciarios que permanecen privados de la libertad. ¿Cuál es el panorama hoy? Yasmín, la situación sigue siendo tensa en el territorio ecuatoriano. En las últimas horas han seguido produciéndose actos eh, violentos en la tarde. Acá en la ciudad de Quito, por ejemplo, se colocaron explosivos en dos puentes eh, peatonales. La situación ha sido también en materia comercial bastante irregular. La ciudad de Quito, al igual que otras del Ecuador, han funcionado a medio gas. Todo esto mientras el presidente de la República ha insistido en acciones.